Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikhtaral baqa'i li nafsihi wartadah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, saudara sekalian yang saya hormati, insya Allah dimuliakan oleh Allah. Puji syukur kehadirat Allah pada pagi hari yang cerah ini, kita semuanya masih diberi kenikmatan yang amat sangat banyak. Kita semuanya tidak mampu menghitung nikmat-nikmat Allah itu yang diberikan kepada kita, walaupun dengan alat semodern apapun, dengan alat secanggih apapun, baik itu nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat kita semuanya mampu dan mau memanfaatkan kesempatan dan kesehatan untuk mengkaji ayat-ayat Allah, untuk menghadiri majelis taklim di pagi hari ini. Mudah-mudahan istiqomah, dumugi pecah. Istiqomah tur teko mati. Salam dan sholawat mudah-mudahan tercurahkan pada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, pada keluarganya, sahabat-sahabatnya, dan tentunya kepada seluruh pemeluk teguh dinul Islam, khususnya yang pagi hari ini hadir di majelis taklim pimpinan cabang Muhammadiyah Sidoarjo. Bapak Ibu, materinya mendongkrak iman dengan stabilisasi amal soleh. Niki ngaji tur abot, soalnya dongkrak. Mula niki abot. Lah ingkang perlu kita mangertosi, yang perlu kita ketahui pertama kali adalah perkara apa yang paling inti dalam kehidupan ini. Ternyata yang paling inti dalam kehidupan ini adalah iman dan amal soleh. Suatu saat orang-orang Badui Bani As'ad menemui Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian menyatakan diri bahwa mereka telah beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulnya. Ketika itu pula turunlah ayat Al-Quran surat Al-Hujurat ayat ke-14. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah rasulah
La yalikum min a'malikum syai'a innallaha ghafurur rahim. Orang-orang Arab Badui itu berkata, kami telah beriman. Katakanlah, wahai Muhammad, kamu belum beriman. Tetapi katakanlah kami telah Islam, kami telah tunduk. Karena iman itu belum masuk ke dalam hatimu. Dan jika kamu taat kepada Allah dan Rasul-Nya, Dia tidak akan mengurangi sedikitpun pahala amalanmu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi Bapak Ibu Saudara sekalian, setiap orang, kita semuanya ini yang hadir ini khususnya, hendaklah memeriksa diri sendiri. Ora usah digawa ning rumah sakit PKU di Bulu. Tapi diperiksa diri sendiri. Telah benar-benar beriman atau baru Islam. Soalnya tingkatannya itu kan Muslim, mukmin, muhsin, mukhlis, muttaqin. Apa kita ini sudah beriman atau baru sampai pada Islam? Nah, itu harus didongkrak itu nanti. Maka sampai Profesor Dr. Buya Hamka itu, kalau kalian pengen mengetahui berapa banyak orang Islam, maka cukup dilihat ketika sholat Idul Fitri. Islam. Ora tahu sholat ya jadi sholat. Islam. Tetapi kalau kalian semua ingin melihat siapa sebenarnya orang yang beriman, lihatlah ketika sholat subuh. Wagen kula Pak Sip sholat subuh satu baris, isine mung 3. Ini maka harus bertanya, sudah beriman atau baru dalam level Islam? Nah, untuk mengetahui itu kita bisa melihat amal soleh setiap harinya. Jadi untuk mendeteksi itu kita lihat amal solehnya. Sebab yang namanya iman itu tidak hanya omong dong, tetapi ya ucapan, ya hati, ya pikiran, ya perbuatan. Iman ini kadang-kadang bertambah, kadang-kadang merosot. Nek pas Ramadan bertambah, ning bar Ramadan bali merosot meneh. Iki. Wah, apa maneh tandure pangan tikus, Pak? Jadi kadang-kadang iman itu menanjak ya, bertambah tapi kadang-kadang merosot. Iman bisa bertambah dengan melakukan amal soleh dan menjauhi kemaksiatan. Jadi setiap kita beramal soleh, maka iman terdongkrak, bertambah. Setiap meninggalkan kemaksiatan, maka iman akan bertambah. Tapi iman bisa berkurang setiap kita melakukan kejahatan, kemaksiatan, dan setiap kita menambah kemalasan. Jadi setiap
kita berbuat maksiat, setiap kita tambah malasnya, maka otomatis iman akan susut, iman akan merosot. Bapak Ibu saudara sekalian, lah sekarang yang menghalang-halangi kemerusukan iman kita itu begini. Dalam satu kesempatan dikatakan oleh Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi mengatakan bahwa rusaknya satu kehidupan itu disebabkan dua perkara. Subhat dan syahwat. Subhat dan syahwat. Subhat ini bisa dihadang dengan yakin. Syahwat bisa ditolak dengan sabar. Lah kehidupan sekarang ini banyak sekali subhat dan syahwat. Saya kasih contoh satu saja. Saya beberapa hari yang lalu baru pulang menghantarkan jamaah umroh. Saya hantarkan. Jadi kono kene podo, Pak. Subhat itu banyak sekali. Saya mau pulang dari Saudi Arabia, bilang ke petugas muasasah, iki kok nggonku rasah di VCR wae. Ya ndak bisa, negaramu kudu nganggo VCR kok. Kok nek gak nganggo VCR gak entuk mlebu ning pesawat kok. Pada waktu itu. Ya wis nek ngono di VCR ya ora apa-apa. Ning VCR-VCR-an wae rasah VCR tenanan. Subhat ini. Lah carane pripun ya engko kon melet ngono ndak wis. Kon melet ngono ae. Bareng ngono beberapa jamaah burung eneng belum di tempatnya. Lah ini jamaahnya saya baru khusuk-khusuknya ibadah. Ya wis diganti wong liya ngono wae. Engko jenenge diganti. Nek ra subhat gak iso mulih ketoke. Bareng ngono ki hasilnya negatif semua. Wah hebat to iki. Tenan wae. Bareng teko nggon bandara iki nek ra nganggo hasil VCR ora entuk mulih. Bareng teko Jakarta ngaten ugi wis dicegat pirang-pirang kelompok. Kono wis eneng tempat pendaftaran nek mendi jenenge hotel untuk karantina. Waduh repot iki. Padahal do pilek. Pilek karo watuk hasilnya kan positif. Wah, kula jawil, Pak. Kare petugas kula jawil. Wis kalah menang cacak wong modele saiki subhat tok piye repot iki ya. Aku tekon iki kok nek positif pripun, Pak? Nek positif 1 hari karantina tambah 5 hari. Kok nek 5 hari di VCR meneh masih positif tambah lagi 5 hari. Aduh, iki ya. Lah kula terus tangklet, kuwi ben negatif piye? Wong zamane zaman subhat kok. Lah terus bareng ngeten kula jawab, nek engko positif, sing positif kuwi banding, Pak. Banding eneng 2 jalan. Jalan pertama banding biasa. Dadi engko nek positif ya positif. Mbayare 600. Lah saiki banding sing super iki. Banding sing super kuwi engko banding ning pasti
negatif bayare 750. Subhat. Inilah kehidupan. Jadi nek kita semuanya tidak mempunyai keimanan yang kuat, maka ikut arus di dalam kehidupan yang sudah rusak itu. Kekuatan keimanan dalam kehidupan dicontohkan Nabi Yusuf alaihissalam dalam satu ayat, yaitu surat Yusuf ayat 33. Nabi Yusuf itu digoda oleh perempuan untuk bermaksiat riya. Janjane dalam ayat loh, hatinya Nabi Yusuf yo mak breget. Yo ayu tenan masalahnya. Aku yo rong kenal iki karo Zulaikha rong kenal. Tetapi hatinya itu yo mak sir gitu. Umpamane awake dhewe ngono ketoke lah mak sir, mak deg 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 deg. Tetapi Nabi Yusuf diselamatkan oleh Allah, mampu mengendalikan syahwat itu. Akhirnya dijawab Nabi Yusuf, penjara lebih baik daripada melayani atau mengikuti kehendak syahwat. Inilah kekuatan iman yang harus terus didongkrak dengan berbagai amal saleh. Di antaranya Bapak Ibu Saudara sekalian, yang mampu mendongkrak keimanan kita, yang pertama menggapai keselamatan hidup dengan meningkatkan kualitas sholat. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam menghijrahkan istrinya dan anaknya, yaitu Nabi Ismail, ke tempat yang tandus. Jadi hijrahnya itu ke tempat yang tandus. Nabi Ibrahim punya penuh harapan agar mereka melaksanakan sholat. Jadi di tempat tandus, maka harapannya Nabi Ibrahim itu agar keturunannya, agar mereka yang ditempatkan di tempat yang tandus, tidak tumbuh pohon-pohonan itu, tetap melaksanakan sholat. Caranya bagaimana kita meningkatkan kualitas sholat? Menjaga waktunya, menjaga berjamaahnya, menjaga bacaannya. Alhamdulillah menawi kula ngisi pengausan tenggen PCM, PRM, biasanya dimulai terlebih dahulu dengan aktivitas tahsin, membaca tilawah Al-Qur'an. Alhamdulillah mangke sonten kula wonten PCM Kali Jambi, acara rutin niku biasanya nggih dimulai dengan membaca Al-Qur'an, tilawah dulu. Mangke dalu bakal isa kula wonten ranting Muhammadiyah Sragen Kulon. Alhamdulillah Sragen Kulon niku ranting Pak Tris. Niku pesertane pinten? Pesertane 90 ranting. Kula rutinan wonten Sukodono Mantup itu ya, Bendo. Acara kegiatan pengajian ranting Muhammadiyah, pesertanya tidak kurang dari 100 rutin. Menawi Karang Tengah tanggal 21 acara rutin setiap 2 bulan sekali, setiap 1 bulan 2 kali, itu pesertanya banyak sekali. Berapa? 30. Eneng rutin gitu. Soalnya tadi sudah dikatakan organisasi ini gak tahu kumpul,
mati. Lah kumpule gerakane ya diawali dari baca Al-Qur'an. Kalau untuk meningkatkan sholat dengan bacaan Al-Qur'an. Nanti kalau bacaannya baik, terus difahami maknanya, itu disebut qira'. Jadi kalau kita hanya membaca itu baru tilawah. Kalau kita itu sudah memahami maknanya, membaca terjemahannya, membaca maksud yang terkandung di dalamnya, itu levelnya qiraah. Nanti kalau tadarus itu sudah ada perbandingan dari berbagai tafsir, pendapat dari berbagai ulama. Jadi nek pas Ramadan ngeten niku awake dhewe dereng tadarus, niku lagi tilawah. Nah itu lagi membaca saja tilawah. Ini peningkatan Al-Qur'an. Jadi dengan cara meningkatkan bacaan Al-Qur'an, jamaahnya, waktunya kita jaga, itu cara meningkatkan kualitas sholat. Nyuwun pangapunten nggih. Menawi sholat kula lan panjenengan berkualitas Bapak Ibu, insya Allah kula panjenengan dados tiyang ingkang slamet, Pak. Lho kok iso dadi slamet? Cobi tenggen hadis. Hadis niku hadise sahih. Wonten tiyang muslim mati, meninggal dunia, disolatke tiyang sekawan dosa. Hadis pertama. Yang hadis kedua, disolatke tiyang 100, mongko dosane di ngapura. Mung 40 lho niki. 40 tur ping pisan pas mati. Miturut hadis. Ning sakniki Bapak Ibu, kula panjenengan niki sak ben dinten didongake minimal 9 kali setiap hari. Cobi kula tanglet. Salat wajib kula lan panjenengan nindakake dalam satu hari satu malam berapa rakaat? 17. Hafal. Berapa kali tasahud? Uyuh mikir sik tak karepmu. Mikir, berapa kali tasahud? 9 kali. Berarti kula lan panjenengan sing do salat didongake tiyang sing salat ping 9. Nek wong sak donya niki penganut Islam 1.450.000, dihitung wae sing salat wong 1.000.000. Awake dhewe sing do salat kuwi didongake sedina sewengi minimal 9 miliar kali. Iki ra slamet iki pripun? Sampeyan niku mengada-ada kuwi digathuk-gathukke, gathuk-gathukke mbah iki po. Iki tenanan. Panjenengan menawi tasahud baca Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Fa innakum idza qultumuha ashabat kulla 'abdin lillahi sholihin fis samai wal ard. Wa qala at-Tirmidzi wal Hakim man arada ayahdha bi hadzal salam alladzi yusallimuhul khalqi fis shalah fal yakun 'abdan sholihan wa illa hurima hadzal fadlil azim. Puniki dalile. Dadi nek kula lan panjenengan niku berdoa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, sak liyane donga kangge awake dhewe, donga dateng tiang-tiang saleh. Sinten tiang saleh niku? Nek dalam kaitane niki tiang-tiang ingkang pas nindakake salat. Ping 9 miliar sak bendina
didongake keselamatan. Ngene kok nek wong Islam saiki ora salate asline wis gak usum. Wis ra usum. Gitu. Bapak Ibu saudara sekalian yang berbahagia yang saya hormati, begini, ini kudu tetap dijaga saestu. Harus tetap dijaga. Jangan sampai ada peluang sedikit pun kita meninggalkan sholat itu. Ketika sholat kita laksanakan, kita tegakkan dengan benar, insya Allah iman kita otomatis akan bertambah, akan meningkat. Yang kedua, Bapak Ibu, menghadang intervensi subhat dan syahwat. Tadi sudah saya katakan, Ibnu Qayyim Al-Jauzi menengarai ada dua hal yang membuat kehidupan ini berantakan, hancur, yaitu subhat dan syahwat. Subhat tidak bisa diredam kecuali dengan yakin, syahwat tidak bisa ditolak kecuali dengan sabar. Itu harus, yang bisa menolak cuma itu. Maka kita harus hadang intervensi syahwat, intervensi subhat. Harus kita hadang, jangan sampai terus kita melakukan hal-hal yang masih subhat dan dari syahwat tadi. Bapak Ibu saudara sekalian, terkait dengan subhat dan syahwat, kita itu harus meluruskan orientasi. Caranya pripun? Caranya meluruskan orientasi hidup. Jadi arah hidup kulolan panjenengan kudu diluruske. Kebahagiaan terakhir yang harus kita capai adalah kebahagiaan akhirat. Visi misi perjuangan kita harus kita pegang betul-betul. Harus kita bersihkan dari ambisi, syahwat rendah, dan kekayaan duniawi saja. Jangan hanya terbatas pada itu. Harus kita selamatkan. Jadi setiap tindakan, setiap harokah, setiap gerakan ini harus terfurqan. Terfurqan itu tersaring. Nek ra tersaring nanti kita bisa masuk loh Pak, pada salah paham dan paham salah. Nek ra hati-hati zaman saiki. Mula tadi saya katakan yakin dan sabar. Pak Sutrisno tadi leres. Kalau kita yakin harokah lewat Muhammadiyah itu benar, ya yakini kebenarannya. Kula niku anggere pas Idul Fitri, Idul Adha, ngeten kula didhawuhi khotbah. Pak, panjenengan khotbah teng mriki. Kula wis garis sik. Aku gelem khotbah ning wektune mengikuti saya. Artinya mengikuti saya ki nek aku dina Sabtu engko kono ya Sabtu. Ngojo aku sing kon ngalah. Lah saiki kan beda Pak kadang-kadang. Lah itu harus diyakini. Kalau wingi kula didhawuhi khotbah teng Gesi. Manut aku. Nggih. Arek ngeten sampean kok ngerti nggih lah nggih ndek panjenengan pun mulang kok. Kon yakin kok. Jadi nek gak yakin itu akan menimbulkan keraguan. Mila nek kuwan panjenengan wis masuk ngeten iki yakin. Dadi nek pun yakini setan radian demit lan dulit. Iki ngaten. Nek mengke mboten yakin panjenengan ragu, Bu, Pak. Soale mangke dumugi 2020 niku eneng bedane, Pak.
Kalau ini perbedaan berada di awal puasa. Kula ditangketi, jenengan puasane napa? Sabtu. Kula nggih ngeten niku. Yakin, Pak? Yakin. Lah iki rong diinjen, aku gak ngenteni injenan. Nek yakin, tapi saya tidak pernah menghujat yang hari Ahad dan menyalahkan yang hari Jumat. Tenang-tenang saja. Nek aku yakin. Lah mbok yo kowe dina Minggu, aku wis yakin. Jadi tidak ragu. Sesuk niki lho, Pak. Nek ora eneng perhitungan yang apa namanya, yang dipolitisir, sesuk iki Idul Adha-ne beda, Pak. Perhitungan. Soalnya kalau kita yakin Nek Muhammadiyah itu bukan bersamaan dengan wukuf, patokannya bukan itu. Tapi apa? Berdasarkan tanggal. Ning sesuk mboten samar, akeh sing padha awake dhewe soalé sesuk kuwi Mekah padha karo kene, padha karo Muhammadiyah. Hitungan. Ning punya keyakinan. Sok tahun 2023 kuwi beda di Idul Fitri dan beda di Idul Adha. Sok tahun 2024 beda di awal Ramadan. Sok 2020 beda di Idul Adha. Sok 2030 nek jek urip. Nah nih. Niku ada bulan Ramadan berada dalam 1 tahun Masehi. Bulan Ramadan pertama berada di tanggal 6 Januari 2030. Ramadan kedua berada di tanggal 26 Desember 2030. Pokoknya nek urung eneng, Pak, Bu, nek urung enek kalender global sing disepakati seluruh ulama mesti eneng perbedaan. Ning nek awake dhewe niki yakin gak bakal ragu tanpa nyalahke sing beda. Sing penting niku. Sing penting niku kok. Lah karena itu Bapak Ibu, ketika Nabi Muhammad SAW itu badhe sedo, pokoknya di akhir-akhir hayatnya Nabi Muhammad nate berkumpul para sahabat. Para sahabat berkumpul. Nabi Muhammad kemudian memberi nasihat. Nasihatipun kados-kados tiyang ingkang badhe berpisah selama-lamanya. Maka para sahabat pada meneteskan air mata karena susah. Ada sahabat yang bertanya, "Ya Rasulullah, kepada siapa lagi kami nanti bertanya? Karena Engkau yang mempersatukan umat ini, menjadi umat ini. Besok kalau ada terjadi apa-apa ketika panjenengan sampun boten wonten dumateng sinten, kula lan sak kanca niki badhe tangklet, badhe ngudarasa, badhe konsultasi." Nabi Muhammad menjawab, "Aku tinggalkan kamu di atas jalan yang terang, yaitu Islam. Dan aku tinggalkan untukmu 2 juru selamat. 2 juru nasihat maksud saya. Dan aku tinggalkan untukmu 2 juru nasihat. Yang berbicara dan yang diam. Penasehat yang berbicara adalah Al-Quran. Dan yang diam adalah mati. Apabila nanti kamu menghadapi persoalan-persoalan yang muskil, persoalan-persoalan yang rumit, maka kembalilah
kalian kepada Al-Quran dan Al-Hadis, Al-Quran dan As-Sunnah. Lah nek wis teko iki kabeh do yakin Bu iki. Mbok kelompok apa nek ditekoni sampean agama sampean napa Islam? Rujukane napa? Al-Quran dan Hadis. Kabeh padha iso nampa. Ning mengko nek wis nenggon amaliyah, amal saleh, le nindakake amal saleh niku leh beda. Tekan mawon, yakin mawon, kita di Muhammadiyah ini kembali dengan Al-Quran dan Hadis, metodenya metode tarjih pun niku. Dadi umpamane nek sing nganggo metode liya beda, ya sak wajane wong metodene beda kok. Padua ya teko kiamat gak bakal padha, wong beda kok manhate. Metodene niku beda. Kula niku nak asring, wah sampean kalih kula beda-beda. Monggo Pak didebatke, gak sah didebatke. Lho kok mboten ngeten, berarti panjenengan mboten wani. Ya aku gak wani. Kajaba metodene dipadake. Nek metodene ora padha, hasile ora padha. Nggih napa mboten? Ning nek metodene padha, hasile insyaallah padha. Sebabe apa kok beda-beda? Lah sijine nganggo metode manhaj salaf. Manhaj salafi kok awake dhewe nganggo manhaj tarjih kok mesti ya beda. Nggih napa mboten? Mesti beda. Karena apa? Manhajnya beda. Nah, diyakini sebab yang mampu menghindarkan keraguan adalah ya yakin. Lah carane pripun? Carane teng mriki pun dikasih Rasulullah. Oh, nek ben iso kembali kepada Al-Quran dan Hadis itu, ini dibersihkan hatinya dulu. Maka di sini apabila hatimu kasat kusut, hatinya kita kasat kusut, hati kita sedang apa namanya bergejolak lah begitu, ya galau, maka tuntunlah dia dengan cara mengambil iktibar dari peristiwa-peristiwa kematian. Dan bila perselisihan terjadi, maka masjidlah tempatmu bermusyawarah. Maka harus ada dari gerakan dari masjid ke masjid, caranya ya membangkitkan berjamaah di masjid. Itu asalkan itu dilaksanakan, insya Allah menjadi hebat betul. Begitu. Dan saya pesankan ini pada ya semuanya, lebih-lebih kepada yang muda-muda. Kalau terhadap Al-Quran ini mempelajari agama, ini harus berguru Bapak Ibu. Nek mempelajari agama kok tidak berguru, kemungkinan salah paham dan masuk pada paham yang salah itu sangat mungkin. Ini berbahaya. Ngaji Al-Quran kok dhewe, rumangsane kok pinter dhewe. Lah ini hebat. Nanti banyak salahnya. Nek wis banyak salah, nanti akan terjerumus pada paham salah. Ada cerita namanya Tuma Al-Hakim. Tuma Al-Hakim itu punya bapak tabib. Tabib itu kalau sekarang dokter. Tapi Tuma itu jajane cerdas. Ning ora gelem mempelajari kepada ayahnya langsung enggak mau. Ketika ayahnya meninggal dunia, Tuma Al-Hakim lagi mikir-mikir, wah iki jaringannya wis hebat kayak gini harus diteruskan. Akhirnya apa? Tuma membaca kitab-kitabnya bapaknya. Kitabnya podo. Aning kitabnya bapak Tuma Al-Hakim itu wis
luntur kok, Pak. Artinya wis enek sing kudanan, wis enek sing luntur itu. Tuma menemukan hadis riwayatnya Bukhari, Pak. Bunyinya al-habbatus saudaa syifaun min kulli da'in. Habbatus saudah, jintan hitam adalah obat untuk segala penyakit. Rawahul Bukhari. Aning karena membaca sendiri, ora digurokke. Keliru le membaca itu al-hayyatus saudaa sifaun min kulli da'in. Ular hitam obat untuk segala penyakit. Oh, jari jinten hitam jadi ular hitam. Akhirnya Tuma mencari ular hitam, diproduksi jadi obat. Ada riwayat yang mengatakan Tuma mati karena apa? Digigit ular hitam. Ada yang mengatakan hasil ramuan Tuma banyak membunuh pasien. Karena apa? Kebodohan. Itu urusan dunia, belum masalah akhirat. Mila kula anggere dikecam, kula kata Pak sing ngecam Bu. Sampeyan niku jane jos, Pak, jose. Yo ngelem sik, Pak. Arekan menghabisi saya ini yo ngelem sik. Sampeyan niku jos, Pak. Kitabe kathah. Nek enek wong sing tekok langsung dibukake kitab. Ning sampeyan niku kurange siji. Ijik kufur minimal, wah, aku wis ditakfiri. Isih kufur minimal sampean iku subhat. Subhatku nok endi aku? Subhat panjenengan iku jek melu nang nggon Muhammadiyah. Oh, ngoten lho, Pak. Berarti aku iki ben gak subhat metu terus melu nang kowe ngono. Nggih. Lah soalnya apa? Aku iki ora manut organisasi, ning manut ulama. Oh, lah kowe iki utekmu mung nang dengkul, aku ya ngono. Muhammadiyah itu punya ulama atau banyak? Bukan. Kowe mung manut ulama siji, ning aku manut ulama akeh. Iya wae, ustadmu mbok tekoni ABC ngono langsung lain jawab tek. Soale mung sangka sak pikiran. Ning nek ulama Muhammadiyah kuwi karena banyak, ditekoni ngono ngati-ati ora langsung dijawab. Soalnya apa? Pendapat dari berbagai ulama itu didiskusikan, jadilah satu pendapat. Jadi didiskusikan dulu. Nek aku ki manut nggo ulama sing akeh jumlahe. Iki ijtihadnya ijtihad jam'i, nek kowe ijtihadnya ijtihad fardhi. Itu, Pak. Kuwi emeh sak ngono ki. Nek ra ngati-ati sampean bahaya. Mula ngen masjid-masjid panjenengan niku ya kudu dijaga tenan. Niki simbol kebodohan. Nah, itu. Simbol kebodohan pada masa itu. Lah sakniki nggih kathah. Nek ra ngati-ati Ustaz Gepeng iki, wis. Iki Ustaz Gepeng Mbah Google iki degdaya iki. Iki ngalahke guru tenanan, ngalahke ustaz tenanan. Kula niku nate tadarus kalih bojo kula. Ndelalah sing kula baca niku bojo kula pas apal, kula mboten apal ning nganggo aplikasi HP. Nah, pas ra nggawa, saya baca. Tasdid kabeh gak tak waca sebab nek nggon kene ora enek tasdite. Aku disalahke karo bojoku ning yo ngeyel ae. Wah, bareng wis rampung ngono ngene lho, Jo, aku ya ngono. Iki asli neng kene iki ora nganggo tasdid. Kuwi rak HP dibukakno lho Mas ning Al-Qur'an. Dibuka ning Al-Qur'an ternyata yang benar adalah istri saya. Aplikasi langsung dibusak. Sebab aplikasi ngeten iki kadang-kadang sengaja untuk membuat Islam runtuh dari perang pemikiran di HP ini. Maka panjenengan harus banyak-banyak berguru. Kajian-kajian yo kudu berguru tenan.
Ora kok maca dhewe ra wis ora apa-apa, bahaya. Nomor 3, Bapak Ibu sedaya sakniki mengadu kepada Al-Khaliq. Dadi niki mangke nek mboten rampung panjenengan rampungke dhewe wong materine wis kula tulis ae kok. Nah, mengadu kepada Al-Khaliq di sepertiga akhir malam. Untuk apa? Salat, sahur, zikir, berdoa, istighfar, tilawah sampai tadarus. Bapak Ibu Desul, sebagai semangat monggo panjenengan mangke buka surat Ali Imran ayat 17. Wonten surat Ali Imran ayat 17 niku dinyatakan ada 5 golongan penghuni surga. Siapa 5 golongan penghuni surga itu? Calon penghuni surga itu? As-sabirin, siji orang-orang yang sabar. Was-shadiqin, orang-orang yang benar. Benar keyakinannya, benar imannya, benar ibadahnya, benar akhlaknya, benar perkataannya, benar perbuatannya. Wal qanitin, orang-orang yang tetap taat. Wal munfiqin, orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah. Wal mustaghfirina bil ashar, orang yang memohon ampun di waktu sahur. Niki Pak. Dadi monggo menawi panjenengan sedaya wungu nek boten sempat salat malam sebab kepadangan, kadang-kadang tak yo kepadangan barang. Kira-kira nate napa mboten kepadangan? Nate. Nabi Muhammad saja pernah kok di dalam hadisnya maka ada ketika Nabi Muhammad itu khawatir, nuwun sewu nggih. Khawatir subuh itu datang, berarti kan sudah agak agak mepet. Ketika subuh khawatir subuh datang, salat malam Rasulullah itu 5 rakaat bersambung, jadi tidak ada tahiyat awal, bersambung. Jadi umpamane nggih, nek panjenengan niku malam, wah iki khawatir aku, khawatir tenan iki engko subuh. Umpamane janjane salat kuwi cukup untuk 6 rakaat, maka salatlah 5 rakaat. Cukup untuk 4 rakaat, salatlah 3 rakaat. Lho, iki Pak Budi kuwi tenanan apa ora? Bukaan jenengan buka nggen tarjih. Tarjih nggon bab salat lail. Mungkin diterangke teng mriku niku, teng ngandhap. Kula niku jane yo maca tarjih niku ora teko kuwi yo Pak, ketoke urung teko. Nah, niku dadi umpamane enten tiyang salat 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, niku mboten sah dadi permasalahan. Kula niku nek teng Krapyak, Pak, Imam Tarwih itu 4 rakaat, 4 rakaat, 3 rakaat. Nek teng ngepringan niku 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 3 rakaat. Enggak masalah, kabeh diperbolehkan. Lah, wah iki ra cukup, Pak. Tak nggo salat ora cukup, minimal istighfar di waktu sahur. Waktu sahur niku kapan to? Malam hari menjelang subuh, menjelang terbit fajar sidik. Oh, niki kathah sing ditilar lho niki. Monggo astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Gampang.
Ning kathah sing nilar. Maka dari itu di sini mengadu kepada Al-Khaliq di sepertiga akhir malam. Ini gua amal solih yang sangat luar biasa. Bahkan dalam satu hadis riwayat Bukhari juga riwayat Muslim, Allah itu turun ke langit dunia pada setiap malam di sepertiga akhir malam. Kemudian Allah berseru, wahai hambaku, barang siapa yang berdoa kepadaku, niscaya aku kabulkan. Barang siapa yang meminta kepadaku, niscaya aku penuhi. Dan barang siapa yang memohon ampun kepadaku, niscaya aku ampuni. Hebatnya seperti ini. Maka mengadu di sepertiga akhir malam. Yang nomor 4, setiap diri kula lan panjenengan harus punya amalan yang bisa dibanggakan di hadapan Allah. Terus nek basa Jawane syukur bagi bisa mewariskan itu kepada zuriyah kita, kepada anak cucu kita. Jangan berhenti sampai di sini. Suwi panjenengan buka niki. Ngendikanipun Nabi Yakub wonten surat Al-Baqarah ayat 133. Am kuntum syuhada'a id hadara Yaqubal maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Adakah kamu hadir ketika Yakub kedatangan tanda-tanda maut? Jadi tiang niku nek wis teko tanda-tanda maut. Lah niki awake dhewe niki umure kata-kata wis 40 munggah iki ketoke. Lah cek nom-nom ngono ya saya fresh ya ta. Nah niki nek wis teko tanda-tanda maut, Nabi Yakub itu yang diwariskan ketaatan, keimanan. Apa katanya? Ya qala li banihi. Nabi Yakub berkata kepada anaknya, ma ta'buduna min ba'di. Apa yang kamu sembah setelahku? Jadi maksudnya apa sing mbok sembah engko sakwise aku mati iki apa? Apa duit? Apa Allah? Begini Pak. Jadi ini adalah amal yang bisa kita banggakan kalau bisa mewariskan ketaatan, mewariskan keimanan, mewariskan amal soleh kepada anak cucu kita. Saya pernah membaca dalam satu riwayat ya, ada 2 orang, Bapak Ibu, 2 orang yang aksinya itu luar biasa. Namanya Abdullah bin Jahsi dan Sa'ad bin Abi Waqqas. Satu hari ketika perang Uhud, berdua ini kumpul. Ayo kita berdoa kepada Allah, saling mendoakan, saling mengamini doa kita. Abdullah bin Jahsi berdoa, ya Allah, besok pagi aku mohon dipertemukan dengan musuh yang paling hebat. Aku akan memburu dia, akan aku bunuh dia, atau dia membunuhku. Kalau dia membunuhku, hidung dan telingaku itu sampai dicantel ke nek lembing. Diamini sama Abdullah bin Sa'ad bin Abi Waqqas.
Nanti ketika aku berhadapan dengan Allah, ada amal yang aku banggakan. Aku mati kan lawanku musuh yang paling hebat. Jadi ora etek-etek. Bangga aku. Kemudian Sa'ad bin Abu Waqqas berdoa, ya Allah, pertemukanlah aku dengan musuh yang paling kuat. Aku akan mengejar dan aku bunuh, atau dia mengejarku, tapi berilah aku ridhamu, aku bisa membunuhnya. Amin. Begitu. Akhirnya apa? Setelah selesai perang Uhud, ternyata Sa'ad bin Abu Waqqas bisa membunuh musuh yang paling kuat. Dan saat itu melihat pula telinga dan hidung Abdullah bin Jahsy dicentel kening lembing. Ini amalan yang sangat hebat, bisa dibanggakan di hadapan Allah. Lah terus pertanyaannya, awake dhewe iki di petingan apa? Gitu. Salat malam yo gak aktif. Salat duha apa meneh? Poso sunah blas. Lah petingane apa? Maka harus punya ini pilihan. Nek kon ideal kan ra iso Pak, nyuwun sewu kon ideal. Kabeh ditindakake blegedes, angel maksudku ngono. Nggih napa mboten? Ning duwe amalan petingan. Kula kali Mas Jimin iki, yo Mas, awake dhewe gawe amal petingan. Apa? Lah piye ro? Awake dhewe iki cik dibutuhke banyak orang. Petingane amale dhewe ya awake dhewe ngaji ngene iki. Hari iki di sana, hari iki di sana, hari ini di sana. Itu besok bisa dipamerkan, maksudnya bisa dibanggakan di hadapan Allah. Nek ngaji ora. Jamaah dateng akeh nyenge. Poso sunah ora. Lah iki piye? Kan begitu. Maka harus ada yang dibanggakan. Pilihlah Pak Babu, pokoknya harus punya, setiap diri harus punya itu. Jangan sampai tidak sama sekali. Yang nomor 5, menjaga pendengaran, penglihatan, hati dan pikiran dan dari berbuat maksiat. Allah berfirman, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan, hati semuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Mula rak mriki ngeten Bu, wonten ayat. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. An-Nahl ayat 78. Allah melahirkan kita, mengeluarkan kita semuanya dari perut ibu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu apapun. Kalimatnya di sini. Kemudian Allah menjadikan pendengaran, mboten kuping ini. Pendengaran. Kemudian penglihatan, kalimatnya penglihatan, mboten meripat. Kemudian kalimat berikutnya fuad, hati. Artinya fungsi, difungsikan tenan. Itu nanti kalau mampu memanfaatkan ini semuanya akan menjadi orang-orang yang bersyukur. Begitu soalnya. Tetapi kalau tidak mampu memanfaatkan ini dengan benar, nanti akan derajat kita akan turun gratis. Kal an'am balhum adall. Mulai tegen ayat surat Al-A'raf ya itu 179 itu disebutkan. Karena apa dia itu
kok derajatnya asor sekali? Karena lah ini baru punya mata, tahu kan penglihatan, pendengaran kan? Punya mata, punya telinga, punya hati, tapi tidak digunakan untuk memahami kebesaran Allah, untuk tidak digunakan untuk beribadah kepada Allah. Soalnya di sini. Karena itu Bapak Ibu saudara sekalian, kita gunakan betul itu. Telinga kita, hati kita untuk beribadah kepada Allah. Minimal untuk ini, Pak. Untuk mewujudkan tercapainya derajat takwa Allah dan terrealisasinya akhlakul karimah. Dalam hadis disebut ngeten. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aksari ma yudkhilun nasal jannata. Faqala taqwallah wa husnul khuluq. Wa su'ila an aksari ma yudkhilun nas annar. Faqala al-fam wal farad. Rasulullah ditanya tentang perkara yang kebanyakan memasukkan manusia ke surga. Jawab Rasulullah, taqwallah wa husnul khuluq. Takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Gitu. Akhlak yang baik itu termasuk gini. Kita berdakwah dengan cara yang baik, itu berarti taqwallah dan berakhlakul karimah. Kita berdakwah tetapi dengan misuh-misuh misalnya, itu berarti bukan taqwallah dan bukan akhlakul karimah. Kita berdakwah ning ngalahke wong liya terus, itu bukan taqwallah dan akhlakul karimah. Taqwallah husnul khuluq. Terus disebut lagi. Nah ini kuncinya. Dan perkara yang paling banyak memasukkan manusia ke neraka adalah al-fam wal farad. Apa yang keluar dari lisan dan kemaluan. Nah itu kuncinya. Jadi orang kalau sudah bisa menjaga lisan dan kemaluan, insya Allah anggota yang lain bisa terjaga. Tapi kalau dua hal ini belum bisa terjaga, yang lain juga belum terjaga. Yang terakhir hadirin jamaah taklim yang berbahagia, ini jadilah manusia yang pandai bersyukur. Kalau aku kula sampun tanglet nggih, niki umure yuswane kathah-kathahipun pun langkung 40 tahun. Nggih napa nggih? Nek wis umur 40 tahun munggah kok ro ngamalke sing kula serat teng mriku niku kebangetan. Malah pun pensiun kok ro ngamalke kebangetan. Mila niki kula emutke. Ini rekomendasi saking Imam As-Syaukani, mboten rekomendasi saking kula. Kula namung meneruskan. Imam As-Syaukani merekomendasikan kula lan panjenengan ben dadi tiyang ingkang pandai bersyukur niku. Tersyukure niku komplit niku supados kula lan panjenengan mengulang-ulang maos doa niki. Nah, kula riyen lajeng panjenengan. Rabbi auzi'ni an askura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Sampun hafal? Berarti dereng amalke. Mula diamalke. Sing sampun ampun engko pun Pak, pun hafal Pak, nggih kudu dipraktekke. Cobi, zaman Pak Kyai Haji Ahmad Dahlan mengajar itu ya, surat Al-Maun.
kuwi ping pirang-pirang muridé do gak lulus, Bu. Nek saiki mesti do wegah. Anggere sakniki lerong lulus. Kok dereng lulus to Pak Yai? Lah kula wau dalu niku leh kula salat pun maos ara'aital ladzi yukadzibu bidin teko rampung niku. Urung kowe iki lagi maca. Dirung amalke. Wah, terus esuk sampun saiki Pak Kiai pun kula amalke. Besoke kok kowe wis ngamalke buktine apa? Ndek wau dalu kula ditunjuk ganti dadi imam. Sing kula waca nggih ara'aital ladzi yukadzibu bidin. Durung. Lah kersane kula saged ngamalke sesuk nek mrene kono mampir ning alun-alun, ning alun-alun kidul. Ning alun-alun utawa ning dalan-dalan kuwi nggawa fakir miskin, nggawa yatim piatu, dusana. Nah, maksudnya didusi iki kon adus ngono ora kok didusi. Mandi dusana tukokno klambi gawe ana makan. Oh saiki dadi majelis apa saiki nang lazismu terus diterokke ngendi-endi nek lazis apa-apa. Nang PKU nek riyen. Dadi niku lah bareng wis ngeten niku pun kula wau sampun beto laris tunggal wah miskin banget niki pun kula tumbaske klambi pun kula kasih makanan bagus itu baru mengamalkan ngene. Jadi diamalke saestu. Nek panjenengan kersa ngamalke niki, wow niki nanti mengalir kepada anak dan mengalir kepada orang tua. Soalnya teng mriki niki doane napa? Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya. Doa Allah kula menika paduka paringi pitedah supados kula saged mensyukuri nikmat ingkang paduka paringaken dhateng kula lan dhateng tiyang sepuh kula. Oh niki. Lan kula nyuwun saged istiqomah tetep saged beramal ibadah amal ingkang paduka ridhoi. Lan kula nyuwun kesaenan Gusti. Ning kesaenan nika mboten langsung diparingke dhateng kula mawon. Dinggih celengan niki nggih paringke dhateng anak kula mawon, anak cucu kula mawon. Bu ngeten. Dadi kula nek mikir, Bu. Kula iso ngeten niki mesti hasile kalih bapak ibu kula. Ya donga niki kula sing mulang niki nggih bapak kula. Kali ibu kula donga iki le sok ben elok, ben ampuh. Sing ampuh ora kulane, ora doane, tetapi Allah menentukan seperti itu. Jadi amalan panjenengan nuwun sewu niki akhir ning penting. Amalan panjenengan, keimanan panjenengan niki iso ndongkrak kesaenan dhateng putra wayah. Nek mboten pitados kita ukir niki. Panjenengan beriman gini. Terus ngajak putrane panjenengan ya beriman, putrane panjenengan kok ya melu iman. Padha kalih panjenengan. Sok mben nang swarga kono delalah panjenengan swarga tingkat 9. Putrane panjenengan teng swarga mung tingkat 4. Tetapi Allah mengangkat derajat surga anaknya itu sama dengan derajat surga panjenengan. Begitu juga kebaliknya. Diangkat sama derajatnya. Wira enggo-enggone sampean buka surat At-Tur ayat 21. Bahkan Bapak Ibu, keimanan panjenengan, kesolehan panjenengan niku saged njagi putra wayah ngantos bondoe iso dijaga. Nek ra percaya panjenengan buka surat Al-Kahfi ayat 8 kali. Nabi Khidir menjawab, dene pager utawa tembok sing ambruk iku sing tak dekne meneh iku pager temboke duweke dua anak yatim di Madinah sing saiki jek cilik-cilik mula dideke ben slamet. Alasannya rong perkara. Alasan pertama, sebab ini milik anak kecil yang belum balik, belum bisa mengelola.
alasan nomor kalih sebab wong tuane bapake itu adalah seorang yang soleh. Loh. Jadi kalau kita soleh, Pak, nanti anak-anak kita akan terjaga. Orang mau urusan ngeten niku, urusan bondo yang ngono, Pak. Kita kula terakhir kula riyen mati dados politisi kampanye di satu tempat. Kampanye. Hebat kok kampanye. Arek mangkat, Pak, kula mengke sonten badhe kampanye wonten mriki. Ora iso. Ngeten. Ditolak karo Pak Kiyaine. Kene sapa gak enek sing entuk kampanye. Oh ngeten niku. Ning sok mben yo milih, tapi gak entuk kampanye. Ning sadurunge kowe pamit, aku tak tekon, kowe omahe ngendi jenengmu sapa? Kula Budi Santoso, Pak. Kula Babatan. Kula putrane Pak Sunardi. Ibu kula Siti Aminah. Lah komplit kae. Ya wis saiki mulya. Bareng mulih 3 TPS menang mutlak 80%. Kula bali melih. Tek iso ngeten iki. Kamangka kula kampanye mriki ditolak. Wong kene iki gak milih kowe le, ning milih bapakmu ngono ki. Bapak kula pun mboten enten. Milih bapakmu ora milih kowe, ning sing entuk aku. Lho kok ngaten iya. Biyen aku ki jaman sekolah sing mulang tafsir bapakmu. Saiki tak ulangke nok masyarakat kene dadi gembleng dadi siji. Mula aku ora ndukung kowe urung duwe jasa apa-apa. Kowe cek bodoh. Lho ngaten iki. Niki ora apa. Lha niki dibaca. Niki dibaca, kersane nanti akan mengalir terus. Niki mboten kula nama ayat Al-Qur'an. Rekomendasine Imam Asy-Syaukani. Yang terakhir, sak ben enjang utawi sonten kula lan panjenengan kan berjalan terus dalam kehidupan. Kadang-kadang anggen kula lan panjenengan syukur itu kirang, Pak Bu. Kadang-kadang anggen kula lan panjenengan syukur kirang. Lah, kersane syukur kula lan panjenengan dikelompokkan pada syukur yang sempurna, maka ditutup dengan berdoa pelunas syukur. Sakniki sareng kalih kula panjenengan ugi maos mangke. Allahumma ma asbahabi min nikmatin faminka wahdaka la syarikalak falakal hamdu walakas syukru. Nah ini panjenengan baca dua doa ini, panjenengan baca pagi atau sore, diulang-ulang. Insya Allah kula panjenengan mangke walaupun syukure sok jek kurang dianggap sempurna. Maka ini adalah doa pelunas syukur. Jane umpamane syukure kudune 100, awake dhewe kok mung mencapai 50, Allah paring kemurahan dianggap wis sempurna. Miturut hadis menika. Makaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi kathah manfaatipun. Nasrun minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.